Ureueng inong nyoe, nyang bak geupeurayeuk geuh nyan padub habéh péng, bak geujok sikula padub habéh péng. Kan hana yah tuan droeneuh, até keudroeneuh lakée peurumoh ureueng inong nyan beujeuet keu ma aneuk miet droeneuh. Geukheun lé yah tuan droeneuh meureuji, "Jeuet, kupeukawen aneuk lôn ngon kah, tapi bék hana kuteurimong uroe nyoe. Nyoe nyang kapeugah nyan ka kudeungoe. Nyoe keuputosan 3 minggu treuk, ka riwang lom keunoe. Gét, kan ka tamé ureueng tuha 3 minggu treuk. Untuk nyang lakée dara barô nyang ka jeuet keu ma aneuk miet uroe nyoe." Geukheun lé abu, geukheun lé yah tuan teuh. Ka lheueh kukira dari malam jih hingga ngon malam nyoe, rupanya ilôn habéh péng bak kupeurara jih dubnoe. Nyoe si inong lôn kupeukawen ngon kah, kupeunikah ngon kah, bayeue nyoe ilée barô jeuet kacok ka peuteubiet u luwa. Na yah tuan nyang geuyue bayeue pangkai keu nyang jameun. Hai trok bak pampers aneuk geukira. Na geubloe susu, na geuéh rumoh sakét, na geuboco honda geubak gamé jih rumoh sakét. Hana ngku, karena nyang gaséh sayang. Nyang keujeuet bék na kheun-kheun barang keupeue. Nyang peurumoh droeneuh kan syara ma neuh. Nyang syara ma tah na tameukawen. Kan syara abu, teuma syara abu teuh nyang sah tameunikah. Kadang meunyo jeuet keu wali. Tapi geubri lé Allah untuk keuhidupan geutanyoe. Bék tapeubungéh droe teuh. Na salah bacut teumpat tameuteurimong-teurimong. Meunan sidroe cupo bék na kheun barang keupeue keu lakoe neuh, kon mangat that lakoe droe teuh geupeurasa lé ma geuh jameun. Le habéh péng geuh bék na kheun keu gob barang-barang keupeue. I kamoe lakoe uroe malam nyang kamoe seumiké kiban cara droe beuseunang. Teuma kiban kamoe peugöt teuma meuseunang gohlom. Gohlom seunang. Na cit tanyong bak lakoe droeneuh. Hai abui, na galak ni nyang, na galak ni droeneuh kalon lôn gadôh kuyak, gadôh kuyak adé-adé boh limeng tiep uroe. Geukheun lé abu lé yah aneuk miet, hai mai. I gata hana tateu'oh peurasaan lôn. Nyang na lam ulée lôn hana kupiôh-piôh kukeureuja uroe-uroe malam, bék lé tadé boh limeng gata. Peue cit tatagong-tagong kuasam keudroe teuh. Artinya tanyoe meunoe bék gabuek-gabuek teuta. Na tateupeue nyang na lam ulée lôn keu gata, nyan teuh tajak u keudè, na bék lé tajak ngon honda nyan. Ka hana moto Innova, Avanza kubloe. Hana ilôn lam até kukuyak peuduek droe keu lam ujeuen. Lôn nyoe lakoe, wajar ilôn keuneuk lindong droe keu daripada buet-buet nyang jeuet menyusahkan. Tapi hai mak meutuwah, kon han geubloe moto, meuhonda gohlom glah. Peue geuduek lakoe droe ni rumoh. Nyan neuyue peugöt rumoh uroe-uroe malam jak karai-karai geuh nyan. Neupike droeneuh péng nyan jeuet takot-kot ateueh binéh jalan. Ka hék geukeureuja gohlom na, maka bersabarlah. Hai aneuk meutuwah, nyoe kupeugah lom keudroe keu iram nyang na, nyang dayah nyoe. Mak ngon yah cukup susah keu geutanyoe. Peurintah Allah geujaga tanyoe beujeuet keu buet. Meunyo hana tajak beuet pane jeuet. Allah neukheun khafu alaihim, bahaya rayeuk meunyo aneuk tanyoe hana jeuet ileumé agama. Ubé raya salah teuh. Falyattaqullah. Soe nyang tem patéh haba nyoe malam nyoe? Hanya orang-orang yang takut kepada Allah. Soe ureueng nyang yo keu Allah? Nabi nyang teusoe. Nabi neukheun, nyang yo keu Allah adalah man tafaqahu fi dinillah, ureueng nyang hana jiôh ngon ileumé agama. Mak, ayah, meunyo aneuk droen ka neujak jok u dayah, droen payah neujak beuet. Meunyo aneuk droen neujak jok bak dayah nyoe, droen mandua neuh keunoe bak dayah nyoe neujak beuet. Bék neujak beuet meulasah. Khusus nyang na aneuk inoe dayah, tanyong bak gurée, tanyong bak pimpinan, tanyong ataupun bak gurée laén, peue malam geupeubeuet tanyoe yah, peue uroe geupeubeuet geutanyoe ma. Pakon? Ngat tanyong langsong keujadian di lapangan. Meunyo neujak jok beuet aneuk neutok droen hana neujak jok beuet, takot teungoh han jadeh malém bagi. Pakon han malém nyan hana kuat beuet lôn abiya, han jadeh. Tanyoe hana tateu'oh huköm aneuk tamalém aju-aju. Keu lheueh buet bai ngieng ma ngon yah saboh macam, nyan aneuk icok keusimpulan han jak beuet lé. Pakon? Meunyo bi jak beuet karu ngon yah hai. Hai abu hana geujak bak Jumaat. Hai abu ataupun ya abu intan ngon tuha dum main chip. Buet lawét nyoe. Duh, inai keu rumoh, duh, greng-greng, bibim peuncangguak nyang rau. Ijih woe dayah. Ibeuet inoe dayah macam dum geupeugah huköm. Bai kalon abu meunan akai. Sigohlom ipeugah keu gob, ka ipeugah keu yah ilée, "Hai ayah, bék neupeugét meunan, bék nyan buet neuh, bék neusôk lôn puntông neuwét-wét lam gampông. Malée lôn, lôn ka kuat beuet. Nyan meunyo teukeudi bit idroen lagée nyan lôn neusôk, ilôn han kuat beuet lé, bék kajak." Di Abu Pungo. Kajak. Nyan modern-modern jeuet keu Abu. Ka musibah aneuk nyan. Ijih hék ibeuet dudoe ka hana jadeh. Idroe aneuk mak. Aneuk neuh kaya beuet jih ka karab malém. Huköm ka inoe. Idroe neuduek ikeue rumoh hana neuteu ulée. Ijih ka geuyue khutubah Jumat lé gurée. Ka glah peuet ibeuet inoe dayah. Geutéh jih beujeuet khutubah Jumat teungoh geupeurunoe. Watée ineuk peugah ureueng inong beututôp aurat, keunong mai. Nyoe tanyoe ya inong-inong. Bék taduek-duek pintoe rot, bék tajak-jak bak jalan hana tatôp ulée. Nyan teuitreng khutubah ikheun lé awak laén. Ka soe ka peugah nyang keuma kah? Ijih ya beuet lam aneuk droeneuh han. Kon kuat peugah haba kra nyan. Awai kurasa ilôn. Yah lôn kon ureueng malém, mak lôn kon ureueng malém-malém that. Yah lôn peugawée jameun. Bék sampai peurasaan aneuk droen sama ngon nyang lôn rasa ilôn baroe jih. Ayah lôn bak geuseumayang lagée nyan, hana geupakée kupiah. Ilôn kupeugah haba meulasa, sunat lam seumayang ureueng agam pakée kupiah, ikhém ureueng ban saboh meulasa. Pakon yah lôn hana kupiah. Ho kujak lôn. Kucok keusimpulan watée nyan ram han kuat beuet lé, malée lé. Tapi dudoe geubujuk-bujuk, ramé-ramé. Ayah lôn geuklik geulakée meu'ah, kareuna hana geuteupeue gét lagée nyan huköm. Hana geuteupeue gét nyan, sabab nyan hana rôh dalam tôm aurat. Makanya, hai mak meutuwah, payah tajaga aneuk nyang na lam dayah. Jaga droe ngat seulamat aneuk. Hai nyak, ikah meunyoe sayang keu mak, sayang keu yah. Hana ka sayang keu gurée, keu ilée, ka hana ka teu'oh, hana masalah. Sayang keu mak. Nyoe singoh phon cok keusimpulan. Cok keusimpulan, cok bantai, cok tika, inoe dayah ai. Jak sikula di dayah. Inoe tamanoe, inoe teumbeuek. Masalah makanan geujak jok lé abu teuntreuk. Geujak jok lé ayah ataupun tameurunoe jeumagun keudroe tapajoh-pajoh teupeu. Supaya dayah nyoe teungku bék jeuet keu balée peungajian. Kana bilék boto nipat. Maken le ureueng seumayang jamaah inoe dayah maken bagah meutamah ureueng laén. Hawa di tanyoe dayah tanyoe beumaju beuraya beulagée dayah laén. Beulagée dayah-dayah nyang ka beureukat-beureukat. Kiban cara dayah nyoe ka bagah ramé ureueng. Payah tapeuudeb ramé-ramé. Ngon ramé majeulis taklim, ramé ureueng laén trok keunoe. Nyoe lagée neujak-jak malam, lagée neujak malam nyoe. Lagée nyoe teungku beuramé ureueng tieb malam beuet. Ureueng inong beuramé, ureueng agam bak ramé. Insya Allah, nyan tanyoe ka seulamat. Hai aneuk meutuwah, bék susah keu ngon kaya beuet kah hana jadeh, hana jadeh beurhasil dalam dunia nyoe. La li sahibil ilmi maqutun, geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Bahkan aulia Allah, hana ceurita ureueng jak beuet nyoe udeb dalam keuadaan miskin dan papa. Maka, bak tapeugét acara malam nyoe, memperingati acara Isra dan Mi'raj malam nyoe, ketahuilah dan yakinilah, Allah Ta'ala telah membesarkan kedudukan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maha suci Allah yang telah membawa di tengah malam, yang ka geupeubeurangkat Nabi Muhammad dengan bantuan malaikat Jibrail, geusediakan burak lé Allah supaya cepat dalam perjalanan. Kenapa? Pakon geujok burak hana geujok makhluk nyang laén meuseue? Kadang na makhluk laén, tetap burak geujok lé Allah, karena burak salah satu makhluk yang paling cepat dalam terbangnya, paling cepat dalam larinya. Pakon geujok fasilitas mewah that, leubeh bak pesawat terbang ipe, leubeh bak pesawat tempur ipe burak nyan, tinggai pesawat ilikot. Burak leupah ukeue. Dalam sekejap, meutipék bak pintoe langét. Begitu diék dari Masjid Aqsa, langsong bak pintoe langét. Karena watée teungku singkat, 2 jeuem tanggai. Poh 2 beurangkat, poh 4 beuka trok. Ataupun poh 3 beurangkat, poh 5 beuka trok. Sigohlom suboh, Rasulullah beukana lom keunoe u bumoe. Perjalanan kan perjalanan pura-pura, perjalanan yang luar biasa. Pakon geumé dari Meukah keudéh u Palestina? Barakna haulah. Barakna haulah geuulang dalam Al-Quran. Allah Ta'ala geuneuk peubeureukat donya nyang geulewat lé Rasulullah. Kon ét nan tok, i bumoe na keubeureukatan. Keudéh u langét, pakon geupeuék u langét? Kon Allah Ta'ala i langét, bék salah. Pakon geupeuék u langét? Linuriyahu min ayatina. Karena Allah Ta'ala geuneuk peuleumah peue atra nyang ka lheueh geupeuna dalam donya nyoe, baik i langét dan di bumoe. Bak malam nyan kheueh mandum geupeuleumah lé Allah bak Nabi Muhammad. "Linuriyahu min ayatina." Kenapa Allah memberangkatkan Muhammad begitu jauh dalam perjalanan? Karena Allah banyak ingin memperlihatkan benda-benda yang Allah Ta'ala ciptakan supaya geubri kesenangan, ketenangan kepada Nabi Muhammad. Pakon Nabi Muhammad peureulée ketenangan? Karena Nabi Muhammad juga manusia. Karena itu tahun adalah tahun gundah, tahun susah. Meurentet kejadian. Lheueh meuninggai peurumoh keu Rasulullah, meuninggai Siti Khadijah, dudoe meuninggai apa na Abu Thalib. Kedua-dua droe ureuëng nyoe adalah ureuëng yang ambil andil penting dalam perjuangan Rasulullah. Dan nyan alasan yang manusiawi. Alasan yang sebenarnya, Allah telah mengkehendaki sebelum Muhammad diciptakan, sebelum Allah menciptakan semuanya, Allah telah memastikan Isra dan Mi'raj itu ada. Pajan? Nyan keuh bak malam geumé. Artinya sudah lengkap, sudah ada dalam azalinya Allah. Makanya hai syara meutuwah, bék yo deungon jak beuet. Bék yo na aneuk droen jeuet keu ureuëng seumeubeuet. Ureuëng seumeubeuet ureuëng peutimang agama. Ureuëng seumeubeuet ureuëng yue seumayang gob. Ureuëng seumeubeuet ureuëng nyang peutaubat ureuëng laén. Sira geupeubuet keubaikan keudroe geuh, nyang woe pahala keu mak keu yah, dan di gobnyan geuseudia, seulalu memerintahkan amar ma'ruf kepada ureuëng laén. Nabi Muhammad ngon peue geubeurangkat malam nyan? Ngon burak. Pakon lagak that kendaraan geujok lé Allah? Tugas Rasulullah geujak cok seumayang. Nyang ka jeuet bék hireuen teuh. Watée tangieng gurée-gurée tanyoe, ulama-ulama geutanyoe, tanyoe becak hai tabloe. Gobnyan hanjan dua lhée uroe geuseumeubeuet dudoe kana moto geuh. Soe jok? Allah. Pakon geujok keu gobnyan hana geujok keu lôn? Putra buet droe, putra buet nyan. Idroeneuh neubloe moto, hawa neuh, neuk pajoh-pajoh lincah keunoe keudeh ateueh gunong jih. Lé ureuëng nyoe geuék moto geujak seumeubeuet. Boh nyoe meu'ah contoh, nyoe kon kupeugah lôn ulama nyoe. Lôn kon ulama namanya, baroesa lahé ku. Thon 81 lôn trok u donya. Thon 92 lôn jak u dayah. Sampoe 94 mantong i Kuta Krueng. Akhé 94 geupinah lôn u dayah Samalanga. U dayah Masjid Raya Samalanga. Lôn woe dayah thon 2015. Alhamdulillah, na tinggai dayah meudua lhée thon. Artinya lôn tuoh lah masalah dayah meubacut, walaupun hana malem teuh. Lôn kujak keunoe malam nyoe, walaupun nyang lôn peugah nyoe droen ka jeuet neuh, teutapi lôn nyang lôn peugah malam nyoe, judul pengajian tabligh Isra dan Mi'raj, pengajian khusus tentang Isra dan Mi'raj dan sesuatu yang berkaitan dengan dayah, dengan mita ileumé, sesuatu yang berkaitan dengan Isra dan Mi'raj. Masa teukeudi ngon becak kujak i Jeunieb. Na cadeh acara malam nyoe nyoe. Ngon becak kujak. Kon ngon becak meusén, ngon becak weng. Trok. Trok, Teungku, main. Meunurot droe teuh, di abu-abu tanyoe nyang geujak gak seumeubeuet, putra gak peugah huköm seumayang, geujak peutupat syubhat, geujak peutupat bab syubhat dalam gampông. Geuék moto lagak-lagak, contoh Abu Tu Blang Blah Deh. Abu Tumi, dari pat geubeurangkat? Dari Bireuen. Pat neuseumeubeuet Abu Tu beurangkat? Di Subulussalam. Pat neuseumeubeuet Abu Tu beurangkat? Inoe daerah geutanyoe. Dari Bireuen geulingkeue Gunong Aneuk Maya. Rot glé Sangsé geulingkeue glé Gumpang. Geulingkeue gunong. Man ngon peue nyang cocok geujak, nyan dubnan ka umu neuh mantong geupaksa droe untuk jak beuet. Untuk jak seumeubeuet. Sakét ban saboh badan, impui bak jaroe teutap geujak seumeubeuet. Geujak dari Bireuen dubnan ka umu geuh, ngon peue nyang cocok geujak? Meungon moto Teungku han layak, nyang beutôi geujak singoh peusawat. Man pakon hana geubloe peusawat? Kareuna hana ibi bloe. Meunyoe bit geubloe, meunyoe bit ipeubloe, kon gobnyan nyang bloe, ureuëng laén nyang bloe. Geuyue bloe lé Allah. Ngon moto neubeudoh neujak, nyoe ho geujak seumeubeuet. Na awak protes. Ayeue that abu-abu lagée nyoe. Ék moto meuhai-meuhai. Nyan kon. Ureuëng keucewa peugah haba meunan. Pakon jih hék mita na. Usaha uroe-uroe malam macam model habéh ureuëng ka habéh cara ka ikeureuja, bék ilée tapeugah moto lagak, moto murah kan saja. Akai brok. Ureuëng malém-malém lé geuseumeubeuet geuseumayang paih jai. Geuseumayang sunat dum, geumeuseulaweuet kôb le, geuistighfar na sabe. Uroe malam gobnyan geuseumeubeuet. Geubri moto lé Allah Taala keu Nabi Muhammad putra geujok burak. Ulama nyoe soe? Waréh Nabi. Artinya ureuëng peutrok haba Nabi keu geutanyoe masyarakat. Ngon moto geujak, ubeuet nyan nyang cocok singoh burak, malah gohlom na inoe. Peue geujak meu'en? Nyoe lôn peugah nyoe beukon sayang kepada rekan-rekan geutanyoe, syedara-syedara tanyoe ureuëng meuiman nyang meuprotes terhadap apa yang telah diberikan oleh Allah. Nyan ureuëng nyang lagée-lagée meunan teungku nyan, nyan iri dengki. Sabab kan geupakée fasilitas pura-pura, kan nyang meu'en-meu'en. Pajan ata kalon geupakée ata nyan untuk nyang meu'en-meu'en, meuseunang-seunang nyang ureuëng laén ureuëng biasa. Lé ulama-ulama nyoe geupeugah rumoh ubé raya, pakon jamé gata uroe raya han lot lampôh dayah. Nyoe dubnoe ureuëng droeneuh mandum neumeusigoe neujak beungoh uroe raya u rumoh teungku lot. Bintéh-bintéh teulheuem. Meunyoe meusigoe tatamong. Teutap item tajak bak gurée ateueh. Mai tanyoe ureuëng biasa, keupeue rumoh raya-raya that. Na ureuëng kaya geupeugah rumoh ubé raya, gobnyan hana malém. Rumoh ubé raya, cara geumpah jai, uroe raya geutôb pintoe rot. Keupeue ma rumoh raya dah? Lé ulama-ulama nyoe pajan geutôb rumoh poh 3 malam mantong geuteurimong jamé. Kon mewah nyan teungku, kon donya. Nyang geukheun wa mal hayatud dunya illal mataul ghurur, buet lam donya geukira lara, meunyoe nilai jih kon akhirat. Gobnyan geupeugét ata nyan keu nilai akhirat. Geubloe moto ngat mangat geujak seumeubeuet. Beuet nyan jeuet keu nilai akhirat. Kenapa engkau katakan itu dunia? Ci nyang beuet ilée. Bék mita desya laén nyang kana teungku gohlom talakée meu'ah. Gohlom geupeumeu'ah lé Allah. Bék roh geutanyoe syedara meutuwah. Aneuëk droe nyang ka jak beuet nyan neupeuyakin beu item jak beuet. Tanyoe nyang ka tajak jok aneuëk u dayah bék yo teuka gasien geubri lé Allah. Lôn ma, bék neupike lôn droe, bék neupike droeneuh lôn nyoe ureuëng kaya gét. Nek lôn gasien, mak lôn gasien, keuluwarga ayah lôn memang na péng, tapi hana ibi keu lôn. Meukeudroe hana sép. Peue jak jok keu lôn. Óh watée ka lheueh meuninggai yah lôn ilôn, mantong lôn jak beuet adék-adék lôn di dayah udeb dalam keuadaan yatim di kamoe. Nyoe kon kujak curhat bak droeneuh. Teutapi taneuk peugah, bék gara-gara yatim hana jadeh jak beuet. Ilôn lôn beuet di dayah Samalanga, watée lôn ka pinah Samalanga, kitab barô hana bloe-bloe, pakon hana péng. Man pane kitab neubeuet droeneuh Abiya, kitab adék mak lôn. Adék mak lôn na dua droe jak u dayah, sidroe jak u Samalanga, sidroe treuk jak u Kuta Krueng. Abati Tarmidi meulintée Abu Kuta Krueng. Neubeuet igén telepon di Kuta Krueng. Ontak uroe nyoe tinggai di Kuta Krueng. Awai gobnyan jak beuet sithon. Dudoe geujak Abinah. Abinah Jeunieb, pimpinan dayah Diyaul Haq Al-Aziziyah, nyan adék mak lôn nyang tulot. Óh watée Abati ka tamat kitab Bajuri, Abati ka geubeuet kitab I'anatut Talibin di Kuta Krueng, geubeudôh Abu Syik lôn keuwéng itangen u dayah Kuta Krueng gak cok kitab nyang geubeuet lé Abati, kitab Bajuri geujak jok keu Abi. Sabab até glah sa Abi, glah dua Abati, glah lhée Abati, glah dua Abinah. Hana kitab ngon, hana péng ngon bloe kitab Bajuri. Kitab Aduen geujak cok, geubeuet lé Abi. Abati geubeuet Mahli, kitab I'anah Abati geujok keu Abinah. Jak cok kitab lé Kuta Krueng, mé keudéh u Samalanga. Jiôh lé glé ngon Samalanga ngon itangen geujak. Dan kitab nyan dudoe lôn beuet ilôn. Uroe nyoe kitab pusaka nyan bak lôn, kareuna lôn nyang teulat jak. Na adék lôn sigeujak beuet. Alhamdulillah, uroe nyoe mantong na sajan lôn na di dayah. Ureuëng nyan, awak nyan han item beuet kitab tuha, sabab aneuëk miet ka modern. Lôn jak mita péng, lôn jak bloe kitab barô keu awak nyan mutang-mutang. Tapi pribadi lôn, lôn beuet ngon kitab pusaka apa cup lôn. Adék mak. Saboh kitab lhée droe ureuëng jak beuet. Meunyoe tatem, insya Allah Taala geubri lé Allah. Nyang keujeuet gata nyang yatim-yatim nyang tasanton bunoe kon, bék keucewa dong tuha. Nyang peunteng gata tatem jak beuet leubeh geujok lé Allah. Nyang bék meuruneng-meuruneng peugah nyoe peugah jih. Mita alasan meunoe, mita alasan meudeh. Nyan salah total. Dan itu salah besar. Tanyoe ureuëng gampông, nyoe lam kawan nyoe mandum keuchik kadang na. Na teungku imum, na tuha peuet, na tuha lapan. Taci peugét, bacut, kemudahan. Meunyoe teukeudi na péng dalam gampông, tasediakan untuk kemudahan awak nyoe nyang yatim-yatim, nyang fakir miskin inoe dayah. Kadang tiap asai tapeuprem nyang takeureuja ramé-ramé. Meunyoe bacut-bacut sapo tabantu-bantu, tacok pahala singoh uroe kiamat. Tacok pahala singoh teuka meuninggai geutanyoe. Semoga geutanyoe geubri keukuatan dan istiqamah lé Allah. Tiga treuk keupada mak dan ayah bandum, nyoe jeuem ka poh 12. Lôn tuan lakée meu'ah, lôn tuan lakée idin, lôn ék bunoe siteungoh 10, nyoe jeuem ka poh 12. Berarti lôn duek ngon ureuëng droeneuh kon 2 minét, 15 minét, 2 jeuem siteungoh ka syaram tuah. Bék lé tatamah, bék lé tapeuteulat. Reuncana bak poh 11 bunoe lôn treuk, tapi sang ikheun lé peurasaan lôn, keucewa. Nyan ban dia biya siat geujak ka geujak woe. I ureuëng droeneuh tika-tika neuba, han trok até ku, han itheun lé peurasaan. Siteungoh 12 lôn keuneuk treuk. Hana meurasa walaupun ka phét babah. Teutapi nyoe cara meutuwah lôn lakée meu'ah, bék lé neuyue tamah, bah watée-watée laén tatamah lom. Rasulullah ka lheueh seuleusai meununaikan peurjalanan Isra dan Mi'raj, dan ka lheueh neutreun, ka lheueh neuwoe, seumbahyang limong watée ka lheueh geubuwoe, nyan seumbahyang nyan adalah keukuatan keuseulamatan geutanyoe dunia dan akhirat. Nyan nyang payah tamat. Bék na lé ureuëng tinggai seumayang. Aneuëk yatim lam gampông, beuna soe tulông, beuna soe pakoe. Meunyoe tanyoe hana ingin rugoe singoh uroe kiamat, geutimplak singoh lé Allah, geupeusalah tanyoe lé Allah uroe kiamat. Droeneuh mak dan ayah nyang ka na aneuëk nyang ka rayeuk geujok lé Allah, usahakan aneuëk nyoe beuna lam dayah. Dan gata aneuëk nyang agam-agam, nyang usia gata ka SMP, kadang hana bilék lom keu ureuëng inong. Nyoe bék lé 15 droe teungku ureuëng jak beuet. Nyang tinggai inoe 15 droe, bék meunan. Nyang ka usia SMP ramé, kadang puluhan, kadang ratusan. Inoe dayah éh dom tuah. Meunyoe ka taéh dayah, seumbahyang limong watée ka teuntée na. Jamaah ka teuntée le tareumpok. Paléng-paléng hana tareumpok jamaah ramé-ramé. Luho sagai, asa ka taseumbahyang jamaah ramé-ramé. Meunyoe tajak malam beungoh tawoe. Tajak malam, meusti hana woe laju. Nyang ladôm si woe laju. Jak lheueh maghrib, woe lheueh isya. Na ireumpok éh beuet. Ha, teungoh itun-tun seumayang bak kulah ka abéh beuet. Peugah dan jeuet. Ha, meujan jeuet teuh. Treb dan jeuet. Bék bok-bok watée. Oh, treun beuet poh 11. Ya agam-agam ladôm éh inoe dayah. Teungoh beungoh iwoe rumoh. Beuet 2 jeuem. I luwa dayah teungku, kon 2 jeuem. 24 jeuem. Pajan jeuet aneuëk meutuwah nyoe. Tapi meunyoe awak droe keu beutôi cara kacok keusimpulan, insya Allah tidak akan ada bantahan. Oh, meunyoe teukeudi éh mandum abiah han lét bilék, nyoe keuh nyoe tugaih tanyoe ramé-ramé. Nyoe pat lampôh mantong na, bak binéh nyoe mantong na, bloe tiplek siôn sapo cara meutuwah, jok kayée siôn sikrek sapo, tajok seng sikhan-khan sapo, nyoe dubnoe ramé tanyoe, insya Allah 10 boh bilék singoh beungoh lheueh, syarat peugadôh kriet. Oh, aneuëk lôn hana jak beuet inan. Kon keu aneuëk tanyoe tapeugét. Keu ureuëng jak beuet. Keu ureuëng jak beuet, keu ureuëng bela agama Allah. Semoga geutanyoe mengerti dan tapahami, insya Allah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah sedekah nyang ka teukumpul ilée siat. Soe tu'oh na meutamah lom kadang. Nyang ka teukumpul nyoe pat, padum, 1 juta. Soe tuléh? Ureuëng that tulisan hana keunoe baca, hana sama ngon lôn jak sikula jameun. Seujuta peuet. Nah, ini aku baca seujuta ka malée lah. Berarti nyang ka teukumpol nyang pat, 4.237.000 rupiah. Alhamdulillah, jumlah sedekah nyang ka teukumpol sementara sebanyak daripada para jamaah hadirin muslimin jamaah pengajian, 4.237.000 rupiah. Untuk tapeugeunap 5.800.000 teuk sagai. Man pat tacok 800.000 teuk nyan, yakin lôn na lam kawan geutanyoe demi ureuëng syik tanyoe di alam barzakh. Bék lé neujak peutheun cara meutuwah péng 50.000 nyan. Mak tanyoe hantom geutheun geutanyoe watée tameulakée baroe jih. Han geupeuweueh geutanyoe lé mak teuh. Peue nyang talakée geujok meunan, hana geujak mita. Seumoga nyoe na nyang tamah. Oh, andai kata hana lé malam nyoe meuseu, bék neupadai deungon seudeukah nyoe, karena perjalanan masih cukup panjang. Ya, alhamdulillah. Ya, neukalon, meunyoe teukeudi tapeugah lagée bunoe, kon ka le seudeukah. Nyoe teukeudi hana kupeugah lagée meunoe, nyoe pengumuman awak nyoe inak hua jaleng. Yakin ku. Gée biasa. Padub gée biasa, meunyoe na leubeh seujuta bacut. Sering tu seujuta tan trok, wah, hana taturi ureuëng, ka sama di daerah nyoe ngon daerah jih. Ha, teuma teuka tabeuet nyan ka gadoh kriet bacut keuh. Meunyoe sering tajak beuet, nyan ka aju-aju akai teuh. Lampôh-lampôh sawét nyang kana tajok keu dayah. Sampai tanyoe nyang peureulée keu akhirat, insya Allah. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.